Okanye ulambe, elambele ukutya physical. Niyazibona into zikaThixo zinjani? Bacinga mama umfundisi uDunjwa okanye naye uPetros ucinga ukuba njengoba elambile, ulambe physical. Mari into ayenzayo sisimandi ngeli xesha bemlungiselela ukuba atye physical, uyanyuka uya ngaphezulu endlini. Le ndlu lena ndiyabona ibi-upstairs. Uyanyuka uya kule upstairs phaa ngaphezulu, uyafika uyathandaza khona. Mari ebecinga yena ulambe, elambele ntoni? Ukutya, like literally okuphysical. Yambona ukuba uThixo usebenza ngezinto ezi-mysterious, meaning ukuba sis Princess, uyakwazi ukuba sometimes ucinge wena ulambile and then even sometimes naxa nithetha nje general, uthi omnye athi, I'm craving into emnandi, I'm craving ice cream, I'm craving whatsoever," and all of that. Do you know ukuba ungacinga ukuba it's a physical craving, only to find out it's not a physical craving? It's a craving yokokuba ke nisondelana nabani? NoThixo. But wena uyizise apha kwi-physical. Mandibenzele umzekelo. Na after ugqiba uyifulfila loo craving, mama ufundisa ukuthi uve ukuba you are still hungry, but ugqiba ukuyitya, mama Matoti, laa nyama ubufuna ukuyihlwahlwaza, ubufuna ukuyithini, ukuyipheka and all of that, but uve ukuba you are still hungry. That simply means ihunger le uyifilayo ayiyo hunger e-physical, it's a hunger for prayer. Iya, mama ufundisa ukuthi njwasile ke ithini na? Wabona izulu livulekile, kusihla phezu kwakhe sitya sithile ngathi yilineni enkulu. Na wabona izulu litheni? Livulekile. Amen. Kusihla isitya sithile esingathi yilineni enkulu. Igama lethu. Ebotshwe kumasondo amane. Now iyayispecifya ke then apha ukuba le ngubo ibingolu hlobo, ngoluphi na uhlobo. Kuthiwa ibibotshwe masondo mane. Mane. Uyijonge ne, masondo mane, ibotshwe ngakhona from south, east, west, north, in four points. Ibotshwe khona, ibanjwe khona senyanzi. Ubona that vision ya mama. Sithotyelwa emhlabeni. Ekwaye kukho kuso zonke izinto zomhlaba ezizitho zine. Now ngaphakathi kwale nto ibotshwe masondo mane, kukho ngaphakathi zonke izinto zomhlaba. Nibambe lo part, ibalulekile. Kukho zonke izinto zantoni zo ezinezitho ezinjani? Zine. Zine. Zonke ezikhona ngaphakathi kwale ngubo ihla emazulwini. Ndisikelele xa nisithi le ngubo siyinikiwe ivela ezulwini. Cela siphinde eso statement. Nisikelele xa nisithi le ngubo siyinikiwe ivela ezulwini. Mamutunga inamasondo mane, botshwe four in four points. Ngaphakathi kwayo igcwalise zonke ii-animals zasemhlabeni ezinazitho zine. Ziyehla zifikela kuPetros. UPetros ubona le vision that is so amazing. Undive, I'm going somewhere. Yama mufundisi. Ithi.